et oleme siis jälle siin Oru tänaval tagasi. Nüüd reaalselt läheb tööks. Ja täna oli siis avamine, nii-öelda konstruktsioonide avamine, et üldse näha, mis konstruktsiooniga nii-öelda lahendusega on tegemist ja siis teab, kui mäda ta oli. Me kahtlustasime siin selle tagumise seinaga, et on hullemas olukorras, aga see konstruktsioon väga hull ei ole, et alt kuskil 80 centimeetrit peame lihtsalt postid ära vahetama. Muidu me mõtlesime, et võib-olla läheb, tundus, et see sein punnitas, et võib-olla, et on kogu ulatuses läbi sadanud. Aga ei, et läheb alumine vöö, postid jätkame 80 centimeetri ulatuses umbes. Ja ongi kõik, et siis kergitame üles, et siis peab vundamendiga üle käima. Aga konstruktsioonidest, et siin oli siis täiteks siuke lubjasegu koos söega läbi segatud. Nüüd siin on vana uksekoht, aknakoht, mis on ka kinni ehitatud mingi moment. Need olid täidetud linaluuga, et siis on mingi erineval etapil jälle tehtud. Ja nüüd põranda avasime ka, et siit proovime selle lae vähe ära kindlustada. Et siin on siis klassikaline talade peal põrand, kus on siis soojustus, oli 5 centimeetrit lihtsalt pinnast, savine pinnas ja laudise all on siis tõrva pandud ka juba. Ja see on näha, et see veranda on hiljem ehitatud, et see ava on tehtud hiljem, et siin on näha, et näiteks see jupp on päris lühike. Et tõenäoliselt niimoodi originaalis oli ehitatud, et see siis on lõigatud siia see ava hiljem sisse ja on see veranda liidetud siia natukene hiljem juurde lihtsalt, et ta ei ole üldse konstruktsioonidega, poltidega on külles, aga kui palju ta nüüd hiljem on tehtud, seda siit on nagu raske välja võtta. Nüüd see külg on meil siis õnnetum külg, et siin on ülevalt alla pikalt läbi sadanud, kus külje peal kasvas puu on ju seal alguses, et on selge, et siin tuleb praktiliselt kogu konstruktsioon täies ulatuses uuendada, et eks me peame vaatama, et kuidas me saame, et alla meil ei pudene. Et praegu on plaan siis nii, et alustame selle seinaga et võtame alt lahti, teeme vundamendi ära, siis taastab põhikonstruktsioonid ära, et siis me peame täitsa vaatama, et kas me tuleme juba laudisega tagasi või võtame nii-öelda järgmised seinad ette, et eks siin töö käigus järjest tuleb mõelda ja vaadata, kuidas siin mõistlikum on. Et põranda ka, et siin on siis see, ei ole punniga laud, nii-öelda ei ole soonega laud, aga on lihtsalt nelikant laud, millel on siis iga sükse meetri tagant umbes pandud puuritud punnid, et on süke veel vana lahendus, et iseenesest selle järgi võiks öelda, et see veranda on nagu igal juhul suhteliselt kohe ehitatud järgi, et võib-olla ka kuidagi, et sai maja valmis ja kohe tuli siis veranda juurde, aga ta ühel ajal ta päris tundub ei ole tehtud, et selles mõttes on. Ja see külg on siis kõige hullemas olukorras, siin ongi juba hilisemad aknad ja see üks akna koht on selgus, et see ei olegi originaalis kinni, ta on ka kinni löödud. Et eks me sellist taastame, et otsa akente ja ülemiste akente järgi saame koopiat teha, et tulevad koopiad ja konstruktsioon on ka näha, et kui siin vaadata, et siis on praktiliselt kahjustused on nii suured, et siin tuleb lihtsalt koopiana läheneda. Mis on muidugi tore on see, et kui on näha nüüd see vana laudis siin all, et siin peal oli siis eelnevalt on ju see kollaseks värvitud see kitsaslaud ja see on juba hilisem. Ja siin oli ka see kerge lootus või kahtlus, et kas nüüd mõlemad küljed on olnud nii-öelda selle pitsornamentikaga tehtud või ei ole. Et projektis sai nii, et arhitekt tegi, et see külg ei ole tehtud, aga kui nüüd sai avatud, siis on näha, et originaalis on ikkagi olnud, vanad jäljed on peal ja me saame nüüd selle otsa seina järgi ja nende samade jälgede järgi saame selle taastada, et me ikkagi taastame siin ka siis selle pitsi. Ja õnneks on siis otsasein enam vähem, et siit saame nii liistude kui siin akna laua igast karniiside ja nende nii-öelda originaalid veel kätte. Et ma usun, et selles mõttes saab ta päris tore ja uhke verandake jälle tagasi. Nüüd oleme siis veranda esimesel korrusel, et kus on siis eelmine kord kõik oli kinni veel, nüüd on avatud. Põrand on üles võetud. Põrandaga me otsustasime, et lähme nii-öelda tänapäevasemad teed, täidame ära, soojustame alt ära,
tuleb betoonplaat vahele ja siis tuleb põrandalaud peale, et sihuke, et mis on siis natukene riskivabam ja natukene ka, kuidas öelda, näriliste vabam on ju, et on sealt kinni. Nüüd oleme siis teisel korrusel, siin on siis nii-öelda laudised avatud, ära võetud, soojustus eemaldatud enam-vähem. Ja siin on näha, et nüüd konstruktsiooni ka, et ma usun, siin me saame osaliselt igal juhul säilitada. Jällegi seepoolne lõik on kurvemas olukorras, siin peame enamus asendama, aga kuskil see edeots tundub täitsa pole hullu ja siit poolt on ka nüüd läbijooks toimunud, et eks siin näeb, et siin vahevööd peame vahetama, aga poste saame vist jätta. Nüüd oleme siis praktiliselt 3. korrusel juba katuse peal, ja siin käib just tellingute tegemine, tõmbame koormakatte alla, aga kui siin vaadata, siis sellel verandal on hästi palju selliseid viimistlusdetaile, mis on selline klassikaline Šveitsi pitsi stiilis on, et on näha siin karniisilauda on ju, siis on siin keskel üks selline pool päike ja ka näiteks, mis on nüüd müüripalgi otsa viimistlus, sarikate viimistlused, kõik on vägagi korralik töö, et eks me usun, et siin osad saame vanad ka jätta, et ei ole nii hull, et kas või siis otsad jätta vanad, et nii palju kui vähegi võimalik proovime ikkagi säilitada. Aega seal vist hoiab küll.